Тахана январь беттан 20-гӀа де ду вайна. Иштта йолу меттиг хьаладаьхкина хӀокху леш болу накъосташца. И догу аса буни лома тӀехь хьалха заман чохь цхьа Далла Ӏамал еш хилла корта бу и, дӀо корта, тӀехь херцарш йолуш, селингаш йолуш. Цу тӀе даха нийят долуш хьадаьхкина. Дохкуш ду-кх тхо йолу меттиг хӀинца. Кхузара дуьйна гӀаш даха дезаш ду. Шерип, алал хьайна хетарг. Хезар. Кхо шо ма ду, мел кӀезга а цу тӀе де ца довлуш лелаш долу. ХӀинца тӀаккха, хӀинца тӀаккха. ТӀе довлуш, тӀе ца довлуш аьлча нийса дац? РагӀ ца кхочуш. РагӀ ца кхочуш. Сан гергара стаг ца веана, чӀогӀа новкъа хета суна. Дика дерг алалур дац шайга. Цхьа гӀонаг ду аса олучу Ӏад гӀонаг. Ваха! Хьан верзал ахь олий хӀума? Дела, хаза де ду-кх. Хаза де ду-кх. Мацах, операция и чохь хьалха зезаг даьллан экзамен йина вара, кхин бесина дӀа а ихкана. Зезаг ма ду хьоьга ахь, иза важа аьлча, праздник ду хьан аьлча, экзамен всегда праздник бахара цо. Цуьнан ден лам чохь дерг вай. Хаза де ду-кх муьлхха а. Иштта дуй, Шерип? Дала мукъалахь. ХӀинца и дӀо коьрта тӀе хьаладовла Ӏалашо а йолуш даьхкина ду вай. ТӀаккха дегӀа дойлу цхьа дуккха а кӀезачу нахана гина а долуш, мел кешнаш долуш меттиг ю цигахь. Цу тӀе а гӀор вай. Кху меттигаш дуьххьара 18-чу шарахь хьалаваьлла со, аьлча мала аса тӀе. Ваха. Ваха. Вахана. Хьалавала бакъо яц. ХӀо. Суна ба я? Хьо зу хӀу аьлла хаьа хьуна, Эрзони? Со цомгуш ма ду аьлла. Хьадахкало шу, Аслан. Цкъа эциг ахь дисиш тӀаккха эр ду аша, хьабилин шоккхаца. Йоккха Шерип сияш Ӏаваса. Я, я, ваха. Аса дог кӀеда олу, олу Шерип. Хьажа, Шерип, иза боьттина тӀулг гой хьуна? ХӀан-хӀа. ХӀорш кешнаш дац. ХӀара хьагарехь адамо шен чохь тайина хилла хӀара. Хьан чоь валан кхас. Эццахь хьажа. Сери. Эца хьажа. Леррина даьккхина ду и. Хазар. ХӀа. И хьуьллахь буьйцуш йолу, и тайпа некъ буй? ХӀа. И воккхазар. Гур бу. ХӀара йоккха ю цул. Йоцунах дӀахьулвала, иштта тӀаьхьа висина хӀума хилча буьйса яккха. Леррина веана буьйса яккха меттиг ю кхара. И? Лома висина чу бен хуур бац мах. Хуур бац. Хер хилла шайгахь хи дина-кх. Меттига хӀара лаьтташ яра тхо хьалдаха, юьхьара лаьцна, тхо хьалдолу, юьхьара лаьцна, Ӏалашо лаьцна, хӀара лам бу, иштта буьххьа и цхьацца херцарш йолуш, цу тӀе догӀуш дара тхо. Кху тӀехьа хӀинца кхуза дуьа аса хьалха веана хилла вара со. ХӀинца меттигахьа и херцарш лаьттина хилча, эцу хьехаш лаьттина хилча, нах чохь Ӏийна. Хим хила деза бохуш хьалдаьхкинера тхо, иштта хьалдогӀуш, хӀара меттиг иштта цхьа вежна а хетта, мелла а кхузахь, яра сийно иштта цхьа хьалаьлла и къаж гина, дӀа эхь, гӀаж Ӏоьттина, иштта и шовда хьагуш дела кхузахь. ХӀинца 1724 метр лакхахь ду-кх тхо. ГӀаж ма Ӏоьттина, метта бахьа метта. Йоттар улле кхаьчча тхо. Цу тӀера херцарш ша ма яра хьагучуйла хӀинца. ЛагӀара дуьйна хьалабоьдуш, уллошка тӀулг боьттина, тӀулгех бина лами а бу, буьххье кхаччалц. Буьххье хьан вуно яккхийре, гӀишлош лаьттина. Меттиг чу и дӀо шиъ селинг ю. ТӀаккха ас лома дехьа дӀавирша дуккха а пенаш ду, пене херцарш ю. Тхо иштта дукха, буьххье метте хьаладоьлла еш дукха. ХӀинца хьан тӀегӀеш дукха тхо цига. АлхьамдулиллахӀ. ХӀана лахула доьлла вай, тӀехула доьлла вай? Иштта дӀа ву, иштта дӀа ву. Кхузахь исс сурт ду-кх хӀинца вайна ма-гарра. Хьалха кхуза дуьаза тхо кхуза догӀуш, аьхки а йолуш, къух долуш, гарбаш дика а дацара. Тахана ша дерриг ма-дарра хьагуш ду. ХӀинца хӀара лаьтташ кху лома буьххье хьалаболуш лами бу-кх, цу заман чохь бина хилла болу тӀулг буттуш. Я меттигара дуьйна хьабохуш хилла, аса юкъа чу догӀуш тача хилла шуна, иштта чу догӀуш. ВагӀа, аса юкъа хьалавале цигахь хӀун до хьажа? Цигахь вуй? ХӀара иштта. ХӀинца йоккха ламин тӀегӀанаш йисана мелла а. Хьалавала воллал. Кхузахь иштта тӀулг юкъа волу тача хилла. Я меттигехь юха а хӀара тача шор деш, иштта дуьхьал тӀулг боьттина хилла. Меттигера жима текхара. Текхна-м хьалха тхо даьхча а яра кхузара. Хьажал, Аслан. ХӀара цхьаъ йогӀун, и шолгӀаниг йогӀун селинг. Угбеттан дуьхьал. ХӀара ши селинг ю. Оцу агӀор кор долуш, меттиг чу йолуш. Угбеттан хӀинца тӀехула тхов дӀакъевлина бу вайн ма-гарра. Тача иштта хьа а догӀий, иштта хьаладоьду лакха. Цу агӀор доьду. А меттигехь дуккха херцарш ю, хӀинца тӀаьхьо гойтур ю уьш. ХӀинца эццига дуьйна дӀалаьтташ, вуно йоккха гӀишло хилла цига лаьтташ. Цуьнан йисина херцарш хӀинца йолуш ю. 10 метр беха пен бу цу тӀехь лаьтташ. ХӀинца хьала а ваьлла, и гойтур бу Дала мукъалахь. Цунна тӀехь хьагӀерта Шериф ву. ХӀинца хӀо меттигаш хьадохуш, цхьа тача ду. БоьхӀ меттехь ву со хӀинца. Я меттиг тӀехь вуно йоккха гӀишло лаьттина, хӀара цу гӀишло йисина лард ю. Эццара дӀа. И дӀога дӀакхаччалц боьттина пен хилла кху тӀехь. Иштта доккха агӀо пен хилла. 35 метр хьеха гӀишло хилла хӀара. ТӀуг иштта дӀа хӀара боьттина бу. ХӀокхузахь иштта дӀабоьрзуш хилла кхара пен. Иштта хьабоьттина. Ша берриг а пен бу кхара. Боьттина тӀуг бу кху. Меттиг вайн ма-гарра чӀогӀа исбаьхьа ю. Йо, бан меттехь. Бан меттехь ду-кх тхо хӀинца. 1800 метр сов лакхахь ду тхо. ХӀара и хьалха заманчохь кхуза Ӏийначу наха шайн Далла Ӏамал еш хилла меттиг ю хӀара. ХӀинца меттигаш хьаладовлуш оцу тӀе а яьккхира, боьттина тӀулгех лами а болуш бина меттиг ю хӀара. ХӀинца со тӀехь лаьттарг, хӀо меттигехь цхьа гӀишло хилла, хӀинца яра аьтту агӀо, хӀара йист иштта цхьа 2 метр хиллал боьттина пен бу, 2 метр хиллал локхал бисина. ДогӀа иштта гула тухуш бу и. ТӀаккха кхин 4-5 метр дӀа а бу и иштта. ТӀаккха нах Ӏаш меттиг хилла яра ала, аьлча нийса ца хета суна, хӀара цхьа шеко йоцуш, хьалха заманчохь шайн Далла Ӏамал еш меттиг хилла аса ма-аллара, хӀунда аьлча эцу лахахь шиъ селинг ю, и шиъ дийна йисина ю. ТӀаккха кхин хӀун ду хьуна аьлча кхузахь, хӀинца аса дӀабоьдуш болу ломан аьтту, аьрру агӀор, аьрру агӀор малхбасехь алсам йолуш дукха и мелхкешнаш ду. Гротовой олучарах. Иштта цхьа 50, 60 аьлча санна иштта кешнаш ду цигаш. Йоккха агӀо ду, йоккха агӀо кӀезиго ду. ТӀаккха цӀа меттиг чохь аса ма-аллара, гоьнча бохуш отар хилла. И догӀа хьагуш болу ломал дехьа чохь терхи хилла. Иштта дӀавахча лаьлий, боьнчий, иштта хилла, тӀаккха аса новкъа тӀехула ломахула дӀабоьдуш, шаьлжа воьдуш хьалхалера некъ хилла. Тхо йо меттиг кхача Ӏалашо йолуш хьаладаьхкина дара тахана. ХӀинца цхьа меттигера херцарш, шорш, арахь бӀаьрг тухуш юха. Сом доьазза, кхоазза хиллера кхузахь яра ширик пара. Хилаза бара тӀаккха кхана бахкал еана иштта хьаладаьхкина дара тхо. ХӀан меттехь. ХӀара мокха даккхий яьлла. ХӀара самшит, туя, иштта кхара хӀокху кепара дечиг ю. Я меттиг Ӏаш вагӀа ву. Хов. Пенаш догӀанаш доьттина тӀулги. Хьагуш дерш. А? Жела яц яра, цхьа, вай, хӀинца ма-аллара, цу заман чохь шайн Далла Ӏамал еш меттиг хилла яра, нах Ӏаш меттиг ца хилла. Жела кху буьххье яьккхина йийр яцара. ХӀара иштта боьттан пен бу, иза боьттан пен, иза гӀо разнаг боьттан пен бу. Нисйина. И дога ши селинг гира йона, уллохула тӀехваьлла хьавеана. Ши селинг гира йона. Селинг. Иза гойтар йона, хьавича. Эца ю. Хьо уллохула тӀехвелла. Тахана шен дрон царна орца хилла бакъ вара тхоьца. Дала и ца нисвелла тахана. ХӀинца а дуьсур ду-кх тхо. Дала мукъалахь. Нис ас тхов тӀехь леш хӀу кхоцина. Иштта хеттар шу кхин пенаш ду мела дисана. Кхин дац. А дуьйло вай? ХӀу ю? Самшит. Шерип, хьажал окхаца. Йоккха тачан дуьхьал боьттина тӀулг гой хьуна? Шуьйра, хӀара чу ца текхийта дуьхьал боьттина тӀулг бу. Ган, мел беха бу и пен. 13, 14 метр хир бу-кх и. И тарх ма бу, бу-кх и пен. Делахь, шорта хан хьалха, цхьана заман чохь, Шерип, цхьа къонахий баьхкина кху меттигера тӀулг буттуш. Цу буьххьа и гӀишлош еш. Тахана вай дуккханах пайда а оьцуш кхуш лелаш. ХӀара тархьа мел чӀогӀа лаьтташ бу ара, дӀа а къаьстина иштта. Шерип. И догӀуш а ваьссаро, и гой, таш догӀун иза. Цу тӀехь хилла со кхин, хӀума ду моьттуш мац цига. Гой, иштта тӀе цига дуьйна хьабохуш хилла, лами. Гой, кхуза дуьйна хьа. Ой, леран яхханчу ю. Ю, ю. Иштта херцарш ю-кх. Йо меттехь. Хьан баьрго хьан мел лоцу ала мегар долуш. ГӀишло йисана лардаш. 1 метр, 2 метр локхалла йолуш. Пенаш ду-кх. 10 метр, 5 метр дегӀа долуш. Йо, тӀехь хӀара. ХӀара цу тӀехула хьавогӀуш верг чу херцина пен бу. ХӀара лаьттана цхьаъ хилла. ХӀара меттигахь кхачуш хилла делахь, иштта дӀабоьдуш цхьа пен хилла. Цу тӀе гӀо лаьтташ пен хилла. Иштта. Хилла хӀун хилла ала хуур дац ерш. Билггал. Ну, дуккха херцарш ю кхузахь тахана. ХӀара буни лома. Иза цхьа тарх юра. Малхбалехьа йолу агӀо. Тахана шен дрон царна орца хилла бакъ а вара тхоьца. Делахь и ца нисвелла тахана. ХӀинца а дуьсур ду-кх тхо. Дала мукъалахь. Нийса аса тхов тӀехь леш хӀун кхоссина? Иштта херцарш ю кхин, пенаш ду мел а дисина. Кхин дац. А дуьйло вай? ХӀун ю? Самшит. Делахь, шорта хан хьалха, цхьана заман чохь, Шерип, цхьа къонахий баьхкина кху меттигера тӀулг буттуш. Цу бӀаьххьа и гӀишлош еш. Тахана вай дуккханах пайда а оьцуш кхуш лелаш. Делахь ма хаза таш ду кхара да, ма хаза меттиг ю кхара. АлхьамдулиллахӀ. Но дехьа хьагуш долу тачан тӀехула 2018-гӀа шера 28-чу февралехь хьаладевлла вийлах дахара тхо дуьххьара. Вийлаха оцу коьртан тӀехьа чохь ю. До хьуьнан юкъахула хьагуш лаххула, лакхула дуккха тачанаш ду кху юкъехь. Дуккха тачанаш ду. И до йохкуш яккхий хьехаш ю. Делахь ма чӀогӀа меттиг кхара. АлхьамдулиллахӀ. И дехьа хьагуш и терхи ю. И до хьагуш муши дукъах чу баьккхина, муши чу буш болу некъ бу. АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ, хьуна бу хастам. Ма хаза кхоьллина кхара Нохчийчоь. Ваха, хӀун эр дара ахь, муха ю меттигаш? Ма ирс доцуш нах, хӀун меттигаш ца гуш цӀа Ӏаш бу нах. АлхьамдулиллахӀ, Дала хӀорш езар кхарах самукъадалар делла-кх вайна. И меттиг мел хеза хьажа. И чӀогӀа меттиг ю. Но дехьарниг терхи ю хьуна. Цаьрца чу дезаш ду моьтту. Я меттигаш чу а яхана. Хьо мел дукха хьежарх кӀордор доцуш чӀогӀа исбаьхьа, чӀогӀа хазарш ду кхузахь. АлхьамдулиллахӀ. Хьо машен тӀе воьду бахахь? Вай хьан даьккхина, вай лорра дӀа агӀор ву-кх тӀаккха. Тхо аса дукъа дӀа а дахана чу дуьсу. Мегари? ХӀун, Дала мукъалахь. И вагончик йолу меттиг яц? Вагончик йолу меттиг, циггаг а дуьсу дона тхо, Дала мукъалахь. Хьо тхоьца дӀавоьдуш вац аса? Ой, аса эккхина вогӀучу ма ву, дӀавоьду. Хьа эца ваха. Вайна хьа эца бара, садилла. ХӀара кӀентий ковра ахьа йолаелла кхинца. 1600 шо хьалха наха шайна тӀекхача а, гергарлонаш лело а даьккхина тача хилла кхара. ХӀинца бакъдерг дийцича, кху тӀехула адам дала дуккхана хир ю. Иштта хьавогӀуш Аслан вахий ву. Тхо хӀинца и Ӏам лаьттинчуьнга озера Хьасан олуш хила болу. ТӀекхаьчча дохкуш. Йо буни ломах чулоьхуш ду-кх тхо хьалхалерчу тачан тӀехула. ХӀара вайна ма-гарра чӀогӀа дика бисина ду-кх. Кху тӀехула адам ца леларе хьаьжча хӀетте а. 1 сахьт 10 минот ю тхо а оьхуш долу дукха тӀехула. АлхьамдулиллахӀ. 11 сахьте а Ӏеха мегар долуш хаза меттиг ю-кх. КӀадвалар хӀун ду ца хаьа кхузахь. Дела дагӀма хаза меттиг яра. ХӀинца иштта дӀалаьцна шайриг багана хьун ю. Аьтту агӀо. И терхи ю. Дехьа гуш, дола некъ бу, ялхар воьду. 17-гӀа шарахь вай баьккхина болу. Валлахьи, сурт ду. Багана хьун ю, юкъ-юкъехь. Иштта цхьа безамехь нежнаш ду. ХӀара дукъ дӀадолалуччуьнгара хьала а девлла. Оцу тарх баьхьа йолу, оцу культуран центр хиллачу метте тӀе а дахана. 1 сахьт 37 минот ю хьаоьхуш долу, я меттиг чу дисса. Алхьамдулиллахь. И догахь ши вагон лаьцчехь, чай дохийна, яаман Ӏамал беш, машенахь хьавеана тхан накъост ву Шерип. КхозлагӀчу 10 минот яьлла, тхан йоккхаза хьакхаьчча, бухалахь цӀе йокъалан ду-кх. ХӀокху кепара барбекю тӀе а йиллина, я меттиг волуш. Даздеш ду вай тахана. Тахана даздеш ду.